Lamsogo Srang Jatini Kokborok koktwma o ang noni logi tongo Orupa Debbarma. Tabuk jorani nangkukmani Kokborok koktwma bubagrok wngkha. Chasalo Montri Tinku Rai Unakoti hangkhorni sakam nogo berai naikha. Korbuk bwkhaksini Bru dophani borok sepsap manya wngwi lahar kasulaikha. Formalin saplojak a phalmani kok silchamungno twiwi khola ongkhorkha police. Tabukni koktwma bubagrok sukrubwi nailaino. Unakoti hangkhorni sakam nogo kwbangma jwngjalrok tongma bai chasalo sakam nogo berai naikha Montri Tinku Rai, logi tongo hangkhorni hangkhor phano khobwi tei kubunirok. Sal kolromwi Koilashahar Bhagwan Nagar amchai tongma Unakoti hangkhor sakham no kwbangma jwngjal kwphajak tongmani, aboni karwi bo sakham nogo bemarokno kaham khe suamung rwi maya wngwi tongmano twi bo swngmung kasijak tongmani. Paithago amchaini MLA hai khe ba Montri Tinku Rai chasal Unakoti hangkhor sakham nok berai naina thangkha. Sakham nokni halokno swlaina bagwi Rugi Kalyan Samiti bai kokchabo bo achukha. Chasalni diboro Unakoti hangkhor sakham nok berai naithani o montri logi manjakha Unakoti hangkhorni hangkhorpha Torit Kanti Chakma, Koilashaharni bwkhakstepha Pradip Sarkar, Koilashahar Pura Porishodni Chairperson Chopla Rani Debroy, hangkhorni sakduk tangphang kra, hangkhor sakduk Medical Superintendent khobwi PWD, DWS khobwi kubun bedekni tangphangrok adongrok. Montri Tinku Rai hangkhorni sakham nokni operation theatre, laboratory tei emergency barrack, bemarrokni ward roomrok, songma thairok juda juda jwngjal tongmarok berai naikha. Damsa tamwi soti thamchi romwi sakham nokni thairok berai naimani yagulo Montri Unakoti hangkhor sakham nokni koklam khotolo aro thangwi nai sakham nokni teibo hamkrai khainani Rugi Kalyan Samitini adongrok bai bo koklamo achukha. Koklamo sakham nogo bemarrokni bagwi tungphlamani jorano uansugwi AC thepanani tei juda juda sepsap nwngjaknai twi kaham kubuni jwngjalrokno twi bo kwdwk jora romwi koklam salaikha. এই কৈলাসহর যে হাসপাতাল যেটা রয়েছে, জেলা হাসপাতাল, এর অনেকগুলো কাজ অনেকদিন ধরে পেন্ডিং রয়েছে, সেগুলোকে করা, আমাদের রোগী কল্যাণ সমিতি ডিসিশন নিয়েছে সেই কাজগুলো করা। আর আপনারা দেখেন, প্রত্যেক সময় যারা যান হসপিটালে, দেখবেন এত সাফোকেশন হয়, কারণ বিল্ডিংটা যে তৈরি হয়েছিল, এটা সেন্ট্রাল এসি লাগানো হবে, এরকম বিল্ডিং তৈরি করেছিল তখনকার গভর্নমেন্ট, কিন্তু সেখানে লাগানো হয়নি। এর জন্য কি হয়, সাফোকেশন যেমন হয়, মানুষ বসতে পারে না, এর জন্য সেখানে অনেকগুলো অ্যাডজাস্ট ফ্যান লাগানো এবং সেটা রেনোভেশন করা এবং ইন্টারনাল যে জলের কানেকশনগুলো হয়েছে, সেগুলো কোনো পোর, সেখানে বিভিন্ন জায়গা দিয়ে জল লিক হচ্ছে, সেগুলোকে আবার নতুন করে করা। তো এই সমস্ত অনেকগুলো ছোট ছোট বিষয় আছে মানুষের পরিষেবা এবং ডাক্তার ফাক্তার নিয়ে বিভিন্ন বিষয় নিয়ে আজ আলোচনা হয়েছে এবং খুব শীঘ্রই এগুলো শুরু হবে কাজ। জেলা হাসপাতালে দীর্ঘদিন ধরে একটা অভিযোগ রয়েছে, নিয়মিতভাবে শিশু ডাক্তারকে পাওয়া যায় না। হ্যাঁ, দেখুন, ডাক্তার পাওয়া যাবে। ডাক্তার থেকেও বড় কথা, এটার যে পরিষেবার বাকি যে ইনফ্রাস্ট্রাকচার, সেটার খুব কন্ডিশন খারাপ, সেগুলোকে উন্নতিকরণ করা। আমরা মাননীয় স্বাস্থ্যমন্ত্রী, মাননীয় মুখ্যমন্ত্রীর সঙ্গে আমরা কথা বলবো। আর এখানে যেগুলো আমাদের দ্বারা যেগুলো সম্ভব, সেগুলো আমরা শীঘ্রই শুরু করবো সেটা। জেলা হাসপাতালের বাথরুমে জল গলে যাওয়ার মতো রাস্তা নেই, কি বলবেন? সেগুলোই করবো, তার জন্যই তো এত আলোচনা, তার জন্যই সবগুলো দপ্তরের লোকেরা ছিলেন, প্রত্যেক দপ্তরের ডিডাব্লিউএস, পিডাব্লিউডি সবাই ছিলেন এখানে, এসডিএম সবাই ছিলেন। সেগুলো আমরা করবো খুব শীঘ্রই। আচ্ছা, সেগুলো ঊনকোটি নিয়ে কি Kerong chapnokni phaichingtwi Bodhisattwa Das no bwtharnairokno Dorbar nok majra gwnangrokno thwiyasangni bagwi alongo chopnani bagwi saklai rwkha. Agartala Dolini Bodhisattwa Das no bwtharnairokno kerong chapnokni phaichingtwi alongo chopna bagwi saklai rwkha adalot. Koktwma cherwi saimankha, 2019 bisini 3rd August salmarini horni jorao Jackson Gate bwskango UCO Bank ni manager Bodhisattwa Das no kubuk da bai tanwi thwikha hinwi khiklai kwlangmani yakulo bono bini nukhungni bororok Kolkata ni private sakham nogo twlangmani ulo bini langma chokha o sakham nogono. O bwtharnairokni mung wngkha Sukanto Biswas, kwcham traffic ni sebok, Sueb Mia, Bapi Bonik tai Sumit Chaudhary. O khorokbrwi rokno Bodhisattwa Das no butharmani mamla twi phasalo adalotni phaichingtwi saklai rikha thwiyasakni bagwi alongo chopna tai 50,000 rangbo rinani bagwi saklai rikha kerongchap kwrwng PP Samrat Kar Bhowmik. আগরতলার সেশনস জাজ উনি সাজা ঘোষণা করেছেন। আপনারা জানেন, গতকালকে উনি আসামিদের দোষী সাব্যস্ত করেছিলেন 302, 34 আইপিসিতে। তো আজকে ওদের প্রত্যেককে যাবজ্জীবন কারাদণ্ডে দণ্ডিত করা হয়েছে এবং সেই সঙ্গে জনপ্রতি ওরা 50,000 টাকা করে ফাইনও দিতে হবে। ফাইন যদি না দেয়, অনাদায়ে ওদের আরও 3 মাসের কারাবাস হবে। তো সেই শাস্তি উনি দিয়েছেন ওদেরকে। তো এর মধ্যে প্রসিকিউশনের তরফ থেকে একটা আবেদন ছিল। আমরা প্রসিকিউশনের তরফ থেকে, আপনারা জানেন যে rarest of rare case, মানে যেটাকে বিরল থেকে বিরলতম বলা হয়, সেই মামলাতে ফাঁসি চাওয়া যায়। তো এই মামলাকে ঠিক বিরল থেকে বিরলতম বলা যাবে না। তো সেই জন্য প্রসিকিউশনের তরফ থেকে আমরা ফাঁসি চাইনি, আমরা বলেছি যে তার যাবজ্জীবনই দেওয়া হোক। তো এখানে আমরা আমাদের তরফ থেকে, আমার তরফ থেকে সাবমিশন ছিল যে সুপ্রিম কোর্ট 2015 সালে দুর্যোধন রাউতের মামলায় বলে দিয়েছেন যে যাবজ্জীবন সাজা মানে 14 বছর বা 20 বছর ওরকম কিছু নয়। যাবজ্জীবন সাজা মানে হচ্ছে আসামি যতদিন বেঁচে থাকবে তাকে জেলের ভেতরেই থাকতে হবে, remaining portion of rest of natural life। স্বাভাবিকভাবে সে যতদিন বাঁচবে সে জেলের ভেতরেই থাকবে। তো দুর্যোধন রাউতের মামলার রেফারেন্স দিয়ে আমি মাননীয় আদালতকে বলেছি যে আপনি প্রয়োজনে এটা লিখে দিন যে ওরা রেমিশন যদি না পায় সেক্ষেত্রে ওরা বাকি জীবনটা জেলেই কাটাবে। তো জজ সাহেব, মাননীয় জজ সাহেব শুধু বলেছেন যাবজ্জীবন, উনি এটার ব্যাখ্যা করেননি। কিন্তু এটার ব্যাখ্যা আমাদের সুপ্রিম কোর্টের দুর্যোধন রাউতের মামলায় 2015 সালেই পরিষ্কার করে দেওয়া আছে। সেই জন্য ধরে নেওয়া যায় যে কোনো গভর্নমেন্ট যদি এদেরকে ক্ষমা প্রদর্শন না করেন, সেই ক্ষেত্রে এদের যাবজ্জীবন সাজা মানে হচ্ছে বাকি জীবন এদের জেলের ভেতর থাকতে হবে, এটা ধরে নেওয়া যায়। আরেকটা বিষয় কি বলেননি, সেটা একটা। আর বাসু কর হচ্ছে এই মামলার প্রত্যক্ষদর্শী, তো ওর এগেনস্টেও আমরা মিথ্যা সাক্ষী দেওয়ার জন্য মামলা করার জন্য আবেদন জানিয়েছি। তো বাসু কর যেটা করেছে, সে সেদিন রাত্রেবেলা 3 এবং 4 তারিখের মধ্যবর্তী রাত্রে অগাস্ট মাসে 2019 সে ঘটনাস্থলে ছিল, ওর চোখের সামনে সমস্ত ঘটনা ঘটেছে। তারপর ও বলেছে, "আমি কিছু দেখিনি, কিছু জানি না।" কিন্তু সেটা ও ভুলে গেছে যে ওর এগেনস্টে একটা ভিডিওগ্রাফিক এভিডেন্স আছে। কারণ ও যখন আমার চেম্বারে এসে, এটাকে আমরা বলি refreshing the memory, কোনো সাক্ষী কোর্টে যাওয়ার আগে প্রসিকিউশনের উচিত যে সে কি বলেছে 3 বছর আগে সেটা রিফ্রেশ করা মেমোরি, সেটা আইনের অধীনেই পড়ে। তো সেটা করার সময় সে আমার চেম্বারে অন ক্যামেরা সে বলে গেছে যে সে কি কি দেখেছে এবং পুরোটা ঘটনা তার চোখের সামনে হয়েছে, কারা কারা বোধিসত্ত্বকে মেরেছিল। তো এখন বাকিটা মাননীয় জজ সাহেব দেখবেন কি অর্ডার হয়। যদি তাদের মিথ্যা বয়ানের ব্যাপারটা এস্টাবলিশ হয়, তবে তাদের বিরুদ্ধে কি শাস্তি? না, প্রথম তো হচ্ছে এখানে যেই কোর্টে পারজুরির আবেদন করা হয় বা মিথ্যা সাক্ষী দেওয়ার আবেদন করা হয়, সে কোর্ট এটার বিচার করবে না, এটা বিচার করবে অন্য কোনো কোর্ট। এই কোর্ট একটা লিখিত কমপ্লেন করবে, সেই কমপ্লেনের ভিত্তিতে বিচার হবে। তো সেটা তো সময় সাপেক্ষ ব্যাপার, কারণ ওরা এখনো, ওদেরকে নোটিশও দেওয়া হয়নি, কিছুই করেনি। ওরা স্মার্টলি কোর্টে এসে মিথ্যা সাক্ষী দিয়ে চলে গেছে, ভেবেছে কিছু হবে না। তো এখন দেখা যাক, যদি আমাদের এই প্রেয়ার যদি কোর্ট একসেপ্ট করেন তাহলে সেটা দেখা যাবে, আর আমাদের এই প্রেয়ার যদি কোর্ট একসেপ্ট না করেন তখন গভর্নমেন্টকে আমি বলবো হায়ার কোর্টে যেতে, কারণ সাক্ষীদের বিরূপ হওয়াটা একটা অন্যতম বড় কারণ মানুষ বিচার যে পায় না কোর্টের মধ্যে এসে। স্যার, আরেকটা বিষয় হচ্ছে ডিফেন্স কাউন্সিল উনি হচ্ছেন designated senior advocate Shri Piyush কান্তি বিশ্বাস। উনি ত্রিপুরা বার কাউন্সিলের সেক্রেটারিও ছিলেন দীর্ঘ সময়। মুশকিল হচ্ছে কি, এই সিনিয়র অ্যাডভোকেট হয়ে উনি জাজকে গাল পাড়ছেন একটা মামলাতে হেরে, এই জিনিসটা কতখানি শোভনীয় সেটার চাইতে বড় প্রশ্ন হচ্ছে, গতকালকে মামলাটা নিষ্পত্তি হয়নি, মামলাটা এখন শেষ হলো, আজকে নিষ্পত্তি হয়েছে। তার মানে গতকালকে পর্যন্ত মামলাটা ছিল সাবজুডিস বা বিচারাধীন। বিচারাধীন বিষয় নিয়ে কেউ কথা বলতে পারে না, সেটা আইনে পরিষ্কার আছে। প্রথম কথা, উনি বিচারাধীন বিষয় নিয়ে একটা মন্তব্য করেছেন, আর মন্তব্য করতে গিয়ে উনি জাজকে গাল পেড়েছেন, গালমন্দ করেছেন। উনার জাজমেন্ট পছন্দ না হতেই পারে। আমাদের দেশের লিগেল সিস্টেম বলে যে আপনার যদি কোনো জাজমেন্ট, নিচের কোর্টের দেওয়া কোনো জাজমেন্ট পছন্দ না হয়, আপনি হাইকোর্টে যান, হাইকোর্টের রায় পছন্দ না হলে আপনি সুপ্রিম কোর্টে যান। তাই বলে জাজকে আপনি গালিগালাজ করবেন, সেটা তো কোনো ভালো প্রিসিডেন্ট একদমই নয়। আমি জানি না, out of frustration হয়তো উনি এগুলো বলেছেন, কিন্তু যেটা বলেছেন সেটা না বললেই হয়তো ভালো ছিল। কারণ উনার মতন একজন সিনিয়র লোক, যিনি প্রায় 45 বছর ধরে আইনি পেশায় আছেন, উনি এই ধরনের মন্তব্য করলে তো জুনিয়র Korbuk bwkhaktwi tongnai Bru dophani bororok haphangni bwkhaktwi mungsa sep sap rwjakya wngma bai chasalo borokni manthai sanwi lahar kasulaikha. जो हर पेमेंट मिलना है हम लोग का, जो इंस्टॉलमेंट मिलना है, लेकिन अभी तक नहीं मिल रहा है। बाकी फर्स्ट इंस्टॉलमेंट कोई कोई आदमी को मिल रहा है, लेकिन बहुत आदमी लोग को अभी फर्स्ट इंस्टॉलमेंट भी नहीं मिल रहा है। और यहाँ में प्लॉट भी प्रॉब्लम है, क्योंकि हम लोग को घर बनाने के लिए प्लॉट चाहिए, लेकिन ये प्लॉट भी हम लोग को अच्छी तरह से नहीं दे रहा है, इसलिए ये भी प्रॉब्लम है और खाने की भी प्रॉब्लम है। और यहाँ Korbuk bwkhastebo khopjak Korbuk block ni bising New Gomati ADC village ni Silchar amchaio Bru Sornathi camp o chasalo Korbuk bwkhasteni tangphang Partho Das tei aboni logio Korbuk bwkhasteni DCM Victor Debbarma amchaino berai nainani thangkha. Bru rokni sal kolokni jwngjal tongmani jora thwgwi borokno haphangni sep sap rwna tongmani rok rwjakya. Mairum, dal tei nokni rangrok tei twi kaham kwbangma jwngjal tongmarokno sal kolok boni kok silchamung tongmani tei a silchamungno supungjaya wngwi lama kasui tonlaikha. Borokni sanmung tei jwngjalrokno dakti dodro supungnani tang bwtang naharya khe haste haphang tei bar haphang abono chaitokya hwnkhe borok bwskango teibo kotor choba ongkhornai hwnwi sakha tei borokno sanmung manya hwnwino o salo lahar kasui khaduma phunulaikha. Jora kolok romwi Jotonbarini simi Bru camp o thangmani a lahar kasui tonglaikha. Patimani koktwma manwi Jotonbari thana tei Notun Bazar thanani police khobwi kwbangma naimwthangrok aro thangwi sogwi laikha. Paithago Korbuk bwkhakste phani tangphang Partho Dasni yaktwi borokni sanmungrokno yapharwi rwkha. Bo SDM no kasomo khe yaphang raisamo bo location hiye, Groinang para location hiye raisa hi sing khe ha naio chung. Ha naimo se o boron jora khe location jang par thanai. Line krung riyo po national highway sok riye thanai hi chungno. Yaphang o khe Goirango sar sao. Akhe aboni loge o BCM tongo, SDM tongo. Abo yaphango ha naiphuk khe o boron chingyo. Tao khe bale o boro khe thao tongha. Toisa slungo khe chungno ha wairi te o. Toisa slung. Mnusu nokhong kha chamaya ma jaga. Beng posu pakhi tiyamo msu tanai ura tanai ma. Abo dei khe ma tau nok tanai ma. Aboro chungno bo se nangni nokthai. Chung rowa se nang tongnai hi chungno ha wairi o chung khaping maya abono. Aboni khe ek number ha do. Dui number khe nrangni quarter le tasku ma chanai. Are ha o. Akhe nrang quarter tasku ma chanai hi sing khe chung phaiphimi February 19 tarik o. Khe sing khe tao February 19 tarik o phai khe msa ha. Tao khe. 4 month half. Abo khe wng tong sing khe tabrwi bai, bre khe chin ration thao thangmai phi. Hinkhe. Abo wng bangno chung le train o bo paiya, SDM phai ha chin para o, SDM no chung saha. Chung no bodoi khe ta khe di, nok tang di, nanglar nok tang ya khe rang maya, are le hing tongo. Chung no rang maya le hing phi tongo, chung no nok thai khe balo. Bui de saphi mo ang sanai, bungno ang bujainai. Ya ang bungno bujainai, abono bung soi dosto kheye, khe chini mairung bo chung lachana, chini nukthai bo chung laye, nuk tanglaina. Sir, they are asking, until and unless third installment has been credited, that PDS, non-PDS should be maintained. And second installment also to be produced in the higher level as soon as possible. And third installment is the same time. So not only that, this water facility, road connectivity, even land leveling, so it should be expedite, to be expedite very soon. Means within a moment. So please, this I will take up this matter. Then these people will be, we can release. This is the way. Yes, I'll take up this matter. Obvious, already I have spoken with all my senior higher authority regarding this demand. Okay, so we are taking up. Just you, black and white, you just give it, then it will be finished. Then let the rice will be carried out here today. Then we have many Rice is coming, rice is coming. Rice is coming, but then what their demand is, until and unless third installment. Then because of in every location, third installment is given, shifting also given. After that, their free ration should be started. But here some mistake is there before the completion of the house. This free ration. Whatever demand you are making na, yes. I will take up this matter with my authority and will pass to this. Okay. So now I have to give. Yes, yes, you please. Phaidi ro, office ni. Nok phai, chwng lekha swilai. Nok solai se, phai lekha swilai. जो हर पेमेंट मिलना है हम लोग का, जो इंस्टॉलमेंट मिलना है, लेकिन अभी तक नहीं मिल रहा है। बाकी फर्स्ट इंस्टॉलमेंट कोई कोई आदमी को मिल रहा है, लेकिन बहुत आदमी लोग को अभी फर्स्ट इंस्टॉलमेंट भी नहीं मिल रहा है। और यहाँ में प्लॉट भी प्रॉब्लम है, क्योंकि हम लोग को घर बनाने के लिए प्लॉट चाहिए, लेकिन ये प्लॉट भी हम लोग को अच्छी तरह से नहीं दे रहा है, इसलिए ये भी प्रॉब्लम है। और खाने की भी प्रॉब्लम है, और यहाँ में पानी के बहुत प्रॉब्लम है, हर रोज़ भी नहीं मिलते, इसलिए पीने के लिए भी हम लोग बहुत प्रॉब्लम हो रहे हैं। ये चीज़ भी मैं हर रोज़ बोल रहे हैं, लेकिन अभी तक नहीं मिल रहा है। इसकी वजह से आज रोड ब्लॉक करना पड़ रहा है, एसडीएम को रुकना पड़ रहा है। जब तक हम लोग जो डिमांड कर रहे हैं वो सोल्यूशन नहीं होता, तब तक हम लोग ये रोड ब्लॉक करेंगे। जो सेंट्रल गवर्नमेंट ने तो हर चीज़ देने के लिए हम लोग को पहले एग्रीमेंट हुआ था। जब तक एग्रीमेंट में यही भी लिखा था, क्योंकि 2 महीने, 3 महीने के अंदर में जो लोकेशन मिल रहा है, उस टाइम में तो सबको फर्स्ट इंस्टॉलमेंट मिलना चाहिए। फर्स्ट इंस्टॉलमेंट पहले 50,000 मिलेगा और 50,000 और 50,000, 1,50,000 मिलेगा। उसके बाद मंथली 5,000 मिलेगा। उसके बाद वो लेटरिन बनाने के लिए 10,000 से जैसा मिलेगा। उसके बाद जो फैमिली हम लोग यहाँ में आ रहा है सेटल करके, वो लोग को भी पैसा मिलेगा बोल रहे हैं, अभी तक वो भी नहीं मिल रहा है। और 2 साल के बाद ये 4 लाख भी मिलेगा बोल रहे हैं, अभी तक ये भी नहीं मिल रहा है। अभी मैं एग्जैक्टली कंफर्म तो कह नहीं सकता, क्योंकि मेरे ख्याल से अभी हम लोग यहाँ में 264 XOF था। 264 XOF के अंदर में हम लोग अभी 180 जैसा XOF मिला फर्स्ट इंस्टॉलमेंट। लेकिन हम लोग यहाँ आया जो दिसंबर 6 तारीख से आया, दिसंबर 6 तारीख से आके आज जून हो गया, 6 महीना जैसा हो गया, फिर भी आज तक सेकेंड इंस्टॉलमेंट भी नहीं मिला, फर्स्ट इंस्टॉलमेंट भी नहीं मिला। ऐसा प्रॉब्लम हो रहा है यहाँ। हम नहीं मिलेगा तो आवाज़ उठाएंगे, सरकारी को यही मांग करेंगे। जो चीज़ हमारा सेंटर सरकार ने हम लोग को देने के लिए बोला है, लेकिन अभी तक नहीं दिया है, इसलिए हम लोग मांगने के लिए बोल रहे हैं सरकार। घंटा जैसा हुआ रोड ब्लॉक किया। Kailashaharni hatio formalin saplojak a phalmani kok silchamungno twiwi chasalo police kholao ongkhorwi hatini aro formalin da tong hwnwi amjogwi naikha police. Kailashaharni a hatio belaino mwnamsita tongkhor tei formalin gwnang a phalwi tongmani kok silchamung tongmani. Aboni kebengwi paithago kholao ongkhorkha hapang tangphorok. Hangkhor a bedekni superintendent ni twidulmung bai chasalo bwkhakstini beremni dolsa adorok a phalma thairogo berai naikha tei formalin gwnang arokno cherwi naikha. Bodolni adongo tongbaikha Food Safety Officer Bikranto Rana, Debashish Das, Kailashahar Puro Porishadni Additional CEO Biswajit Das, a bedekni Superintendent Pranab Kanti Nath khobwi kubunirok. Sal kolromwi kok silchajak tongmani Kailashahar Puro Porishadni amchaini dolini kwcharo tongma a hatio belai kheno mwnam sitra tongkhor tei aboni logi logi phatar haste tei Bangla hani phainai arok formalin gwnangrokno phalwi tongo hwnwi kok silchajak tongmani. Kwdwk salni kok silchajak tongmano rwgwi chasalo bwkhakste beremni dolsa adorok a hatio thangwi cherwi nainani ongkhorkha. Aboni logi logio formalin de tong aborokno amjogwi bo naikha. Cherwi amjogwi naimani yagulo formalin gwnangrok manliya. Haiphano a phalma thairogo mwnam sitra tongmani rokno mangpili srai srai khe mokolo kwlaikha. Abono twiwi hatini secretary bai koklam salaimani yagulo bo sakha, jorarok phologwi rijakha, jora khaui rijakha, daktino o jorani bisingono a samung sitra, manwi khwnwi hamya khibimarokno sap sutra khlainai hatini samung homorok teibo naithok khe khlaijaknai hwnwi sai khna rwkha. আজকে এই ভিজিট? আজকে ভিজিটের কারণ হলো, অনেক দিন ধরেই একটা কমপ্লেন ছিল যে মাছের বাজারে যে হাইজেনিক পরিবেশ এবং প্লাস এখানে মানে ফরমালিন যুক্ত মাছ আছে কিনা সেটা চেক করার জন্যই এসডিএম, প্রশাসন, plus food safety officer, সঙ্গে ফুড ডিপার্টমেন্টের লোক, লিগ্যাল মেট্রোলজির লোক, সবাই একটা টিম করে আমরা এখানে মাছ বাজারে সেই কন্ডিশনগুলি দেখতে এসেছি। তো আমরা মোটামুটি সবগুলি শপে আমরা চেক করেছি। হ্যাঁ, আমরা কোনো ফরমালিনযুক্ত মাছ এখানে পাইনি, ঠিক আছে। প্লাস কিছু হাইজেনিক পরিবেশটা আমরা, কন্ডিশনটা একটু খারাপ ছিল, সেটার জন্য আমরা সেক্রেটারি মহাশয়কে, বাজারের যিনি আছেন মাছ বাজারে, ওনাকে ওনাকে আমরা বলেছি যে সেটা দেখার জন্য, প্লাস ফার্দার আমরা আবার একটা ভিজিট করব। হ্যাঁ, মাছের যে কাটার পর যে রক্ত টক্তগুলি বা সেগুলি, এগুলি তারাও সেটাকে এখানে সেখানে ফেলে দিচ্ছে, সেতে মাছি মশা বসছে, সেটা ক্রস কন্টামিনেশন হয়ে যাচ্ছে। সেই জন্য সেটাকে মানে রিমুভ করার জন্য আমরা ইনস্ট্রাকশন দিয়ে দিচ্ছি। Tabuk jorani nangkukmani kokborok koktwmarok amswk jorano, kubuni nangkukmani koktwmarokni bagwi choyawi naitongdi Swrangchati.